Okay, a little bit about myself. هو هيتكلم يعني حاجات بسيطة عن نفسه. My PhD degree is in agriculture and irrigation engineering from Utah State University. هو الدكتوراه بتاعته من جامعة يوتا في الزراعة والري. الهندسة الزراعية والري. And I worked with the University of Florida for 31 years, involved with water resources, irrigation, drainage, water quality, and a lot of things related to water. هو شغال في جامعة فلوريدا في الري بقاله 31 سنة. Okay, I'm from the United States, from the state of Florida, which is in the southeast part of the country. هو اصلا هو من شغال يعني عايش هو امريكي عايش في فلوريدا. جنوب امريكا. فلوريدا طبعا في جنوب امريكا. اوكي. The latitude of Florida is about the same as here in Egypt. It's, where I'm at is 27 degrees north. Excuse me? 27 degrees north latitude. هو خطوط العرض تختلف عن مصر. نفس خطوط العرض عن مصر. Latitude Cairo is 30 degrees. القاهرة خط عرض 30. هم 27 تقريبا يعني قريبين من بعض. تمام. But the conditions are considerably different. بس الظروف طبعا مختلفة تماما. I live in a subtropical climate. هو عايش في منطقة شبه استوائية. We have about, on average, about 1,600 millimeters of rain a year. 60. 1,600. 1,600. 1600 المطر عندهم 1600 ملم بالسنة. But most of that rain comes between June and the middle of October. ومعظم المطر بيجي من شهر يونيو لنص اكتوبر. Most of our crops, our vegetable crops, are growing in the winter time when we get not as much rain. معظم المحاصيل بتنمو في الوقت اللي مفيش امطار كتير. So irrigation is required. عشان كده لازم يبقى عندهم ري يكون معتبر عندهم. We also have very sandy soils. The whole peninsula was once a beach on the ocean, so it's very, very sandy. هو عندهم معظم الارض رمليه يعني خاصه زي رمله البحر. So the conditions are different, but some of the concepts I talk about are very similar. طبعا الظروف مختلفه بينهم وبيننا بس الاساسيات تعتبر واحده. Okay, this is my family. I have 2 sons. دي العائله بتاعت الدكتور وعنده ولدين. This is my wife over here. زوجته موجوده. And I have 2 grandsons and a granddaughter. وهو عنده حفيدين وحفيده واحده. So they're special in my life. دي حياته الخاصه. Okay, these are some of the areas I work in. Water and nutrient management for agriculture crops. دي هنا خصائص المنطقه اللي هو موجود فيها يعني النقاط الاساسيه اللي في المنطقه عندهم هو الميه واداره الري والتسميد في المحاصيل الزراعيه. تخصصه. We'll be talking about both today, but it's very important that they be looked at together. It's very important that water and nutrients be looked at together. طبعا من المهم ان الري والتسميد مرتبطين ببعض. If you just do a good job of irrigation or just do a good job of fertigation or fertilization, you won't get the same effect as if you put the 2 together and do a good job of both. طبعا لما يبقى عندك يعني لازم يبقى عندك الري كفاءته كويسه وكفاءته عاليه لان هيرتبط مع التسميد. التسميد مرتبط بكفاءة الري. لو رجعت انك تلوي كويس هيبقى التسميد عندك بكفاءة. Work with drainage issues. الصرف معدل الصرف.
In most areas, irrigation without drainage ultimately leaves in salinization. Irrigation without drainage in most areas leads to salinization of the soil. بيحصل ان الصرف عالي بالنسبه للري. يعني احتفاظ التربه بالميه بتاعتها بتؤثر ان تظهر الملح. So I've also worked at remediation of salinity problems. هنا معالجه مشاكل ملوحه التربه. Okay, design, operation, maintenance of irrigation systems, and this includes micro-irrigation, sprinkler irrigation, center pivots, anywhere you put water out. هنا طبعا بيتكلم عن تصميم نظام الري ايه هو نوعه سواء كان بالرشاشات او بالنقطات والصيانه للسيستم بتاعه. In fact, I'll bring this up now. I just have a book that's been released in January of this year dealing with design, operation, and maintenance of micro-irrigation systems that I co-authored with a friend from the University of Jordan. هو هنا معاه نسخة من الكتاب بتاع شبكات الري والتعامل معاه. هو عمله في يناير 2017 مع زميل دكتور من الأردن. I'm leaving this here with Haya, some copies, so if you're interested, you can get it from Tامر here. هو هيسيب النسخة دي موجودة هنا في الجمعية لو حد عايز ياخد يصورها أو يطبعها يعني. So let's just pass it around when I'm talking. You can take a look. يعني لو حد عايز ياخد نظرة عليها تاني. One of the things that's real important is that we as agricultural producers are good stewards of the land and water. And so one of the things I've worked a lot with is effects of agriculture operations on groundwater and surface water quality. من المعاملات يعني احنا برضه من الحاجات المهمه تاثير العمليات الزراعيه على الماء السطحي والمياه الجوفيه. And we have examples. وجوده المياه الجوفيه. Examples around the world where we've not been very good stewards. We have it in the U.S., we have it in Central Asia, we have it in Africa, where because of agriculture operations, we've degraded the environment. And so one of the things we need to do is think about how we manage, how we operate to minimize the effects on the environment. بيتكلم ان طبعا المعاملات الزراعيه يعني ناخد في الاعتبار ان المعاملات الزراعيه بتاعتنا بتؤثر على المياه الجوفيه والسطحيه وبالتالي بتاثر على البيئه. So we're going to talk today a little bit about our irrigation management to minimize effects of leaching nitrogen and other ag chemicals in the environment. احنا هنتكلم على إدارة الري بطريقة ان احنا نقلل غسيل العناصر وبخاصة الازوت. And to that effect, ونقلل تأثير السيء بتاعها. To that effect, I led the development of agricultural best management practices for the state of Florida for about 15 years. هو اشتغل على ان هو يطور المعاملات المكافحه الحشريه والتقييم لاداره تطبيقات للمكافحه الحشريه تقريبا لمده 15 سنه. Another area I've worked in extensively is protect agriculture, which is greenhouse, tunnels, anything we do to enhance the environment for crops to grow. واشتغل برضه على الزراعات المحمية علشان يحسن في النهاية برضه من يعني من العوامل البيئية. And then I've done a lot of work with agriculture in developing countries, and that's one of the reasons I'm here today. هو اشتغل برضه في تنمية وتطوير الزراعة في دول كتير زي مصر كده. Okay, so this is just a list of some the countries I've worked in as a consultant, and then other countries where I've worked as a collaborator.
هو اشتغل هنا زي استشاري في كل الدول اللي موجودة في حول العالم يعني. Okay, we're gonna, in order to understand what I'm talking about today, you have to understand a little bit about soil physics and how water moves in the soil. So we're going to start talking about that. احنا هنتكلم عن الخصائص الفيزيائيه للميه وفضل الماء في التربه. Okay, if you do a mechanical analysis of soil, we can separate it out into sand, silt, and clay fractions. لو عملت تحليل لبنيه التربه هتلاقيها بتنقسم لرمله وطمي وطين. And the diagram here shows the relative sizes of sand particles versus a clay particle or a silt particle. احنا هنا هنشوف حجم جزيء التربه تمام بالنسبه للجزيء اللي هو الطمي. And the ratio of these جزيء الطين. The ratio of these three components determines a lot about the soil. Its structure, its capacity to hold nutrients and water, and trafficability. طبعا بنية التربة هتأثر على السعة الحقلية والسعة التبادلية للتربة. كمان الحجم. الثلاث عناصر دول هم اللي بيحددوا خط نسبة العناصر دي في بنية التربة يتوقف عليها مدى السعة الحقلية للتربة والسعة التبادلية للتربة. So if we take the soil sample in the lab and do analysis, we can go to a diagram like this and figure out what our texture is. لما ناخد عينة من بنية